Molweni boomama beseko ngale mintsasa yangoMgqibelo, ngale mini yeqhekeza lesonka. Namhlanje sizawutya kuYohane kwisahluko sesithathu, ivesi ngu-13. Sizawuhamba nayo ke boodade bam enkosini, efundeka ngolu hlobo: musani ukumangaliswa bazalwane bam kuba ihlabathi linithiyile. Thina siyazi ukuba sidlule ekufeni sangena ebomini, ngokuba sibathanda abazalwane. Lowo ungamthandiyo umzalwane uhleli ekufeni. Lowo umthiyileyo umzalwane wakhe usisibulalamntu. Niyazi ukuba akukho sibulalamntu sinobomi obungunaphakade buhleliyo kuso. Ndiyathanda ke boomama bam ukuthi xa ndizawugqiba ukufunda la mazwi athi, ndithanda indawo ethi phaa, thina siyazi. Thina siyazi. Inkosi yokusikelela ukufundwa kwelizwi layo ngompostile kaYesu Kristu Inkosi yam. Amen. Boomama bam, ngale ntsasa yanamhlanje ndifuna ungqina kumazwi athi thina siyazi ukuba sidlule ekufeni sangena ebomini. Ndiyawathanda kakhulu athi thina siyazi, ngoba xa unojonga apha indaba isekubeni uyayazi na uba udlule ekufeni wangena ebomini. Ngoba uba ngaba awuyazi loo nto, zinintsi izinto ozawuphosana nazo. Ngoba kaloku ihlabathi apha kuthiwa alisithile, alazi ingxaki. Ingxaki ihlabathi liyazi uba sidlule ekufeni sangena ebomini. Yiyo loo nto ubona uba ehlabathini liyakwazi usithiya. Ngoba ihlabathi aliyazi uba xa uthiye umzalwane wakho uthiye uThixo. Ihlabathi aliyazi uba xa uthiye udade wakho uthiye umoya oyingcwele kaThixo. Abesithi ubawo lowo ukwazi ukuphazamisa umoya oyingcwele akanako ukumxolela. Ndicela nam boodade bam namhlanje ndazi into yokuba liyintoni na ihlabathi. Ngoba apha ekukhonzeni kwam ndicinga uba ihlabathi, apha endleleni ndicinga uba mna xa ndinxibe white ihlabathi ngaba bangekava uThixo. Kanti ihlabathi lisilele ekubeni apha kum ndawungazenzi ukuthanda kukaThixo. Kulapho ke ngoku uvuka ihlabathi. Ndawungawenzi imimiselo kaThixo, kulapho kuvula ihlabathi. Ndawungathanda abantwana bakaThixo, kulapho kuvuka ihlabathi. Ndawuhleba ndilihlabathi. UThixo ke ngoku apha uthi alikho ke ngoku uba ndithe ndamthanda umzalwane wam, uthi akekho owathi esisibulala mntu sibudla ubomi obulilifa, ubomi obungunaphakade. Ndinqwenela uba bomama bam nami ngale mini namhlanje ndibe noguquka, ze kuthi kulaa mazwi amane esondezwa ngoodadewethu ndingene boodade bam enkosini. Kodwa ndinqwenela uba namhlanje ndazi, ngoba uthi ubawo bonke abasemhlabeni abanawugwetywa ngoba bazi. Kodwa indaba ke ngoku mna ndilapha enkonzweni yesiseko sompostile nomprofethi ndiyazi boomama bam. Ndibethwa kukwazi namhlanje, ngoba uba bendingazi ndandihlele kwazi ekungazini, ndisekufeni, ndihambe ekuthandeni kwam, ndisemithayini, ndisekutshisweni yiwayini kuba ndandingazi. Kodwa namhlanje uThixo undinika ukwazi uba mandithande udadewethu njengoba ndizithanda. Athi andibonise into yoba asikho isibulalamntu esake sabudla ilifu ubomi obungunaphakade. Ndinqwenela uba boodade bam enkosini ndingabi njalo. Kunini ngoko ndisisibulalamntu? Ngeli xesha boodade bam amazwi aphuma emlonyeni wam ndingawagadi. Amazwi aphuma emlonyeni wam ndingawalolongi, ngoba kufuneka elizwi liphuma emlonyeni wam ndiliqalise kum ukuze lifike kumntakwethu lingakunamenzakalisa. Ngoba xa ndithe eli lizwi ndilifaka kum andakwazi ukulilolonga, lizawufika kumntakwethu limbulale. Ubone uba uhamba endleleni nje unesidumbu ezihambayo. Kukho bathi soze ndiye kulaa nkonzo ngoba kusekho umama uMpambana, ngoba umama uMpambana wathi kum. Ngoba ndatsho ngokutsho ngomlomo wam ndabulala umntu. UThixo bawoodade bam, le milomo masidumise ngayo uThixo, kodwa singabi sosixhobo sike sathi ngenye imini xa sithetha ngoThixo sathi ilwimi eli lililungwane elincinci, kodwa linomsebenzi omkhulu wokonakalisa, likwanomsebenzi omkhulu wokusindisa. Ngale ntsasa yangoMgqibelo ndinqwenela ukwazi, athi aphi xa isithi uYohane, thina siyazi. Ndinqwenela ukwazi, boomama bam, ndingahlali ngongazi emhlabeni, ndihlale ndisazi ngoba ndabizwa. Kungabikho abomama bam abadwanguza apha endleleni abathi asoze siyikhonze le nkonzo kusekho lo mama. Ngendisiya enkonzweni kodwa kukho lo mama. Ngendisiya namhlanje enkonzweni, ewe dade wam ndiyayiva imfundiso yakho kodwa kukho lo mama. Ndinqwenela intoba ukukhonza kwam, boomama bam, kungabilolise, kodwa ndazi into yoba ekukhonzeni kwam ndizophilisa imiphefumlo kaThixo, ndizothanda, ndithande umzalwane wam njengoba ndizithanda, ze ndibe nobomi obungunaphakade ngenxa yothanda. Boomama bam, ndifane nentombi yomSamariya, ndiwulahle umphanda. Ngale mini yangoMgqibelo ndinqwenela ulahle umphanda, ndivakalise ilizwi likaThixo ndingenaxhala, ngoba zikhona iinto endizilahlileyo ndazishiya. Ndiyazicelela, boomama bam, ndizicelela kweli qonga loomama ukuba ndibe nako ukushiya, ndivuthulule amakhalane, ndihlambe, ndiphume ndicocekile kwelaa cala. Ndingathi ndihlamba nje kanti, boomama bam, inene ndihlamba ndingahlambeki, ngoba ndihlamba ukuzirobha, ngoba ndihlamba ndijonge obani, ndihlamba ndimamele obani abathetha kamandi eqongeni. Andikhuthalelanga kuzihlamba, kodwa ndinqwenela ukhuthalela ukuzihlamba, ndibaleke kule marathon ndingemi. Ewe, boomama bam, ndithi noba ndiyeva uba ndiva ubushushu, ndithathe amanzi ndiphose entloko, kodwa ndibaleke ngoba ikakhali intsimbi. Boodade bam enkosini, siyamcenga uThixo ngale mihla kugqibela, sicenga oko ukuze bathi abantwana bakaThixo abachaphazelekileyo nakwesi sifo kuthi ngenxa yothando lwethu, ngoba uthando lona lutsala inyaniso. Xa uthandile kuphuma isiqhamo sothando. Yazi, boomama bam, imithi le, imithi xa siyijongile iyafana, kodwa yahluke ngeziqhamo. Uthi uze uyibone uba yiorenji lo, ubone isiqhamo esizawuphuma. Uthi uze ubone uba yipesika le, ubone isiqhamo sepesika. Kodwa ndinqwenela uba nam namhlanje ndibe ngumthi othwala isiqhamo, omiliselwe emjelweni wamanzi oleli khasi. Ndithwala isiqhamo, boodade bam, ndingahlali nje kulaa manzi adidiyelwa ngabantwana bakaThixo, ngoba izinto zikaThixo zibubuyatha ngamanye amaxesha. Kuthiwa uke wathi uMaria kuphele iwayini, wathi anithe athi uYesu Kristu kwenzeni ze nikwenze. Uthi ubawo uyandoyikisa kule ndawo, boomama bam, ngoba uthi ubawo xa eyibalisa le ndawo uthi kwathiwa makugcwaliswe imiphanda, kwathiwa makugcwaliswe imiphanda ngamanzi. Kuthiwa babaleka abantu abamthembileyo uThixo, abayaziyo, kwabaleka abantu abanolwazi, babaleka ngoba bayayazi uba xa kuthiwa mabagcwalise imiphanda izawukwenzeka iwayini. Babaleka abantu abanokwaziyo, bathwala, bathutha amanzi, bagalela emiphandeni, belungiselela into yoba kuzawutshintsha amanzi abe yiwayini namhlanje. Babaleka abantu abanolwazi, boomama bam, ngoba abantu uba yayindim ngalo mihla namhlanje, ndandizawuthi ayikho ke leya namhlanje, siyabhanqwa ngoku, ngoba namhlanje kuthiwa masithuthe amanzi, dibene apho amanzi newayini. Kodwa siva abantu abakholwa kuThixo besithi velaphi enencasa kangaka, ngoba besiqhelusela zange siyive. Nam namhlanje, boomama bam, ndiva iwayini enencasa kweli khasi loomama. Ndinqwenela ukuhlala kulo kude kufike imihla yesiphelo, ndihleli kwaba mama, ndiphicotha izinto zikaThixo, ndingenakuzenzisa, ndithobekile, ndisazi, ngoba uThixo namhlanje ufuna ndazi eyona ndaba isekwazini, boomama bam, ngoba ndingahamba apha endleleni ndinxiba uwhite, uba ngaba ndazi uba ndakhutshwa ekufeni ndabekwa ebomini, ngenye imini ndizawubona ndihleli phantsi ndisithi ndiyishiyile le nto, ngoba ingxaki andazi. Ngenye imini ndizawubona ndihleli phantsi, uwhite wam ehlele etyesini, ndimbeke ewodrophini wajinga, ngoba andazi. Xa ndingazi ndinoplan B, kanti xa ndisazi akekho uplan B. Ndihlala ndibaleka, ndisoyika, ndithi noba kuvela izinto kodwa ndingabi nakuma, ngoba ndinayo uplan B, ngoba ndiyazi uba xa ndihleli kuThixo ndingene ebomini. Ndiyabulela, boomama bam. Masingeneni ke kweli khasi, boomama. Inene ndike ndathi umama apha ebesibonisa ngoba masingene emkhumbini, uthi indaba isemkhumbini. Uba ngaba ndiphumile emkhumbini andazi, ngoba uba ngaba ndihlele emkhumbini ndizawuhlala ndisazi, ngoba bonke kodwa mabangene emkhumbini bangena bebaleka, ngoba bayayazi bemkhumbini kukhona ubomi. Sinqwenela ukwazi ngale mihla ugqibela, sinika ukwazi Thixo ukuze sibone ubomi obungunaphakade, singahambi nje ze kuthi ngemihla ugqibela kukhale neenyawo zam zithi wawundinyusa undehlisa, kodwa namhlanje ndibona ndiphoswa edikeni lomlilo ngenxa yento yoba ndandihamba ungazi. Ndinqwenela ukwazi bodade bam, luthi nolu lwazi ndinalo ndiluphokozele kwabangenalo, ndingonqini ndingohlulwana imbovane, ngoba kuthiwa imbovane ezona kuthiwa sisizwe esibuthathaka esingenamandla, kodwa singenamandla sinobulumko, ngoba sona siphumli siyasebenza. Yijonge bodade bam imbovane, noba ungachitha uchitha ingququ yesonga noba yiswekile, uzawufika imbovane sezikhona, ngoba zona zingabasebenzi. Kuyasetyenzwa endlini kaThixo, asiphumle endlini kaThixo bomama bam. Yiyo le nto sidele iingubo sivuke ekuseni, yile nto uba kuphunyulwe endlini kaThixo. Ndiyanibulela boomama ngale mini yanamhlanje, ngawuThixo lingathi eli lizwi ndiyamazi uba umpostile uzawuthi nalapho mna ndingakhange ndifikelele kuni, alandise ilizwi lakhe ngokobutyebi ngaphakathi kwenu, lande lifumane ingcambu limile, ngoba akonelanga ukwanda nje lingamilanga, kodwa ize silibone uba limilile, sifuna kwenzeke. Ndiyambulela ke uThixo mama womama mam ngale mini yanamhlanje ngompostile kaYesu Kristu inkosi yem. Amen.